salamat kayo sa pag-edit na kong 60 karon nalagyan ko sa Ginoo. Salamat kayo. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. Don't worry about that extra line that's creeping up upon your face. It's just a part of nature's way to say you've grown a little more. Trees have rings and thicker branches. Hi, Father. Happy birthday. Thank you for, I thank God for another year. Ayan, gihatag sa imo, ha. I'm happy. We're happy nga nakaabot na kaani nga 60 years old na jud ka. And then you'll be wearing color pink na as a member of the senior citizen. Okay, so I always pray to God nga tagaan kaniya og maayong panglawas sa pangadlaw-adlaw together with mama nga bisan unsa pang mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi. God will always be the center in our life. And then I always thank you tungod sa imong unconditional love nga imong hatag diri sa amoa, sa akong anak, sa ako ni Jenjen, ni mama. Thank you kaayo for showing me your good side, for showing me that you always loved me bisag unsa pang mga sayop nga akong nabuhat sa akong inabuhi sa una. Thank you. Thank you. Thank you is not enough. Thank you is not enough sa mga sacrifices nga inyong gihatag diri sa ako ni mama, sa atong family. And then naara jud mi permi para niyo pa, and we are so blessed nga ikaw ako papa, ikaw ang bana ni mama, o ikaw ang apuhan sa akong anak. And then we love you so much pa. Always take care of yourself. And then padayon lang gyud ta while waiting for our Savior. Let's worship Him, adore Him, and unsa man nga blessings atong madawat is we should be thankful. And then I'm thankful because usa ka sa blessing nga gihatag sa Ginoo sa ako. Thank you and I love you. Mwah. Happy 60th birthday, Papa. We love you very much. Salamat pa sa imong kayo kanamo pa sa imong gugma nga walay pagkupas o pa awis na mo nimo pa nga tagan ka taas kinabuhi, may panglawas o padayon sa pagpangalagad ha ni Lord. O salamat sa imong kayo, labi namin nga dudong ikaw nagasuporta ka na kanunay. O walay layan ako kasulti pa din na malitos ko pulong. I love you very much. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. You should change your name to beautiful.
I don't think you mind it if I change your name to something new. Would you think it childish if I change my name to I love you? We both have a love so perfect. I would never want to hurt it. You should change your name to beautiful. Thank you kayo sa akong mga anak, asawa, sa akong kanang mga istorya kanang ko. Salamat kayo sa pag-edit ako 60 karon nalangyan ko sa Ginoo. Salamat kayo sa akong pagdila. Mangkon, salamat kayo. I don't think